Үтүө күнүнэн, мин аатым Алексеев Алгыстаан. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын иккис Б кылааһын үөрэнээччитэбин. Иван Гоголев-Кындыл хоһооно саха тылынан. Төрөөбүппэр аал уот үөрэн тигинэччи умайбыта, аастыйбыт астаах эбэм мотугураан алҕаабыта, аптаах саха тылынан. Ийэм куобах суорҕанынан чыбар киэһэ суулуу-суулуу кынаттаах ат туһунан ыллыыр этэ оргууй-оргууй намыын саха тылынан. Оҕуурдаан туппатаҕым 17-бэр ол аты биир чох харах харахтааҕы мин дьолум диэн ааттаабытым уоттаах саха тылынан. Көҥүл кыраай күөрэгэйэ ыллыах диэн ыҥырбыта, хомус курдук дьүрүһүйэн, мин сүрээн хардарбыта, уран саха тылынан. Истиҥ тойук оҥорон махтал тылын эппитим, саха ньургун доҕотторо, үтүө нуучча дьонугар мин сылаас саха тылынан. Бар дьонноруом, хаһан эмэ үөрэр-көтөр күҥҥэ арыт.